Үүнэр ойуур баһаарын сезонугар бэлэмнэнэн улуустарга баар техниканы учуоттууллар, үлэһит ахсаанын ааҕаллар. Дьыл бу кэмигэр республика үрдүнэн баһаар сезонугар бэлэмнэнэллэр. Маныха Амма улууһугар ойуур уотун утары охсуһар тэрилтэлэри бэрэбиэркэлээтилэр. Салгыы улуустааҕы корреспондеммыт Тамара Сметанина сюжетын көрүҥ. Ол курдук бэрэбиэркэ чэрчитинэн байыастар медосмотрдарын, клещ утары быһыыны ылбыттарын бэрэбиэркэлээтилэр. Ону таһынан түмүллүбүт былааҥҥа киирбит техникалар туруктарын, баһаарга туттуллар тэриллэри көрдүлэр. Бэрэбиэркэ түмүгүнэн лесопожарное формирование пожароопасный сезоҥҥа бэлэм диэн баһаардыбыт. Уоннаттан быйылгы үөрүүлээх олуммут диэн эбии байыастары уонна техника көрдүлэр уонна быйыл зона обслуживания уталаатта. Бу инники сылларга Амма улууһун территориятын үс гыммыттан биирин обслуживайдыыр эбит буоллахпытына, быйыл 100% обслуживайдыахтаахпыт. Бэлиэтээн эттэххэ, кэнники сылларга тэрилтэлэр материальнай-техническэй базалара биллэ тупсубут. Ол курдук саҥа техникаларынан, анал таҥастарынан, сибээс тэриллэринэн хааччыллыы үчүгэй. Ону тэҥэ ааспыт сылга бырабыыталыстыба үбүлээһининэн техникалары кыһыҥҥы кэмҥэ харайан уурар навес тутуллубут. И надеемся на дальнейшее улучшение нашей материально-технической базы, в частности, строительство теплых гаражей и, в общем, базы и теплых гаражей нам вообще необходимо, ну, в этом плане. Так как в это время, холодное время, вот работники на улице работают, готовят технику. Бу курдук Аммаҕа быйылгы баһаар сезонугар бэлэмнэнии үлэлэрэ тэтимнээхтик бараллар. Маныаха үлэһиттэр олохтоохтор уонна ыалдьыттары ойуурга сылдьыы бары быраабылаларын тутуһан, сэрэхтээхтик сылдьалларыгар ыҥыраллар. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Михаил Юмшанов, Саха телевидениетэ, Амма.